Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 30 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8. Awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ leh ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve, ti ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve tehꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ awˬ k'o, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn uiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ moˍ cawˬ ve hk'aw lonˉ mvuh jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ taˆ-e tuˬ teˇ geh jehˬ daꞈ leh, mawˇ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ha htawnˍ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a leh pfuhˇ-a leh taˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ k'aw haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ leh yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ leh jehˇ kuiˬ teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, oˇ, hk'a sha sha hehˉ dawˇ leh haꞈ jaˇ ve law, maˇ taˆ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi shehˆ pfuhˇ hk'aw teˇ pfuhˇ chi awˬ hawˉ lo k'awꞈ yaꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Shehˆ pfuhˇ nyiˇ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ taˆ-e leh, co hk'aw hk'oˆ teˇ toꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ kaꞈ awˬ hawˉ cawˬ-a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Nyi-a k'o, a lo nyi sha jaˇ, moˍ kaꞈ hpfuhˇ-ehˍ ba-e hpehꞈ ve, moˍ maˇ chiˇ-a kuiˬ teˇ kaꞈ k'o, le nehˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve, view teˇ hpaˍ naˉ nyi mehˆ shiˍ nyi k'aˆ ve nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw kaꞈ daꞈ, mehˆ shiˍ k'aˆ kuiˬ kaꞈ daꞈ, nyi ma sha ha lehˬ jaˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ daꞈ law k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo hpeˇ hk'awˇ leh mui shiˍ leh caˇ leh dawˬ leh pyawˬ leh ha lehˬ a k'a te chehˇ ve, k'awꞈ caˉ taˆ-e yoˬ. Hk'aw hk'aw ha-e k'oˆ piˇ ve, maˇ taˆ-e, ngaˬ chi kaˬ lo ceh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ moˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo ceh jehˇ taˍ ve chi, shehˆ moˍ ve hk'aw, shehˆ pfuhˇ ve hk'aw teˇ pfuhˇ awˬ hawˉ yaꞈ-e ve teˇ pfuhˇ nawˉ kaˬ lo chehˇ ve, chaw teˇ pfuhˇ ceh tiˉ nawˉ hk'aw hk'a haw-e taˆ-e leh, nawˉ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ yuˇ yuˬ laˬ ve hpa lonˉ htaꞈ suhˉ taˍ hpeh leh hpeh chiˇ leh, htoꞈ naˉ htoꞈ htaꞈ hpeh chiˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aw taˆ hawˆ taˉ-oˬ meh k'oˆ leh, hk'a leh taˆ hawˆ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ yaꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ taw lo ceh te-a leh kaꞈ peu-eˬ ve yoˬ, maˇ hawˆ a taˉ. K'o k'o, pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve ceh tiˉ k'awꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'aw hk'a haw-e maˇ gaˬ leh teˇ taw lo ceh te leh yaꞈ-e htawˇ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ-a ve chaw k'o, hk'aw hk'a haw-e taˆ-e gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw chi shehˆ moˍ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ 2021 hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ te leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh laˬ ve htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o G'uiˬsha awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ leh, lehˬ g'a leh k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw hk'aw awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui k'awꞈ neˇ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e awˬ leh meuˇ kaꞈ leh daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 11, ka naˉ 1, 3, 5, 8 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yawˇ a shaꞈ i htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ g'a htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ chi htaꞈ yawˇ g'a keunˍ ve maˇ heˆ-aˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ k'oˆ ve cawˬ sheˍ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ cawˬ-a kaꞈ, Baˍtaˍsheˍbaˆ leh Naˍtanˍ chaw Daˍviˆ geh k'ai leh, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ k'oˆ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ chi yawˇ maˇ g'a keunˍ ve aˉ yaˇ chi htaꞈ yawˇ g'a, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Giˉboˍ venˇ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ pa htaꞈ haꞈ leh ngaˬ pa ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ co-e awˬ caꞈ nawˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ hk'e ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve chaw ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ g'a tuˬ le. Chi pa taw nawˬ ve chaw htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceh pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ bon maˇ lawˬ, nawˬ paw sha tuˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo ceh tiˉ uˉ peunˍ g'a tuˬ nawˬ bon lawˬ ve pa taw, Nawˬ maˇ lawˬ ve paw sha ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te taˍ ve, nawˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'e le ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ a ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a jaˇ. Lehˬ, suhˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ jaˇ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve kaꞈ shu awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ jaˇ. K'o, yawˇ bon yehˬ lonˉ te ve kaꞈ, haˉ pui dawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ, shaˍ tuˬ dawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ kaˇ. Yawˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ te ve kaꞈ daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ taˍ ve htawˇ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ peuˬ, awˬ leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 11 hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hui ve oˇ kaˬ lo ve G'uiˬsha kaꞈ yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ hui leh, oˇ yuˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ chi ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ daꞈ jaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ shuˉ ve maˇ daꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh suh ve chaw teˇ g'aˇ hk'e yawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le ngaˬ hui cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ laˇ? Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le hpehꞈ gaˇ laˇ? Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh haꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, suhˍ lawˇ hk'a te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ ce ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ hkoˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ shuˉ daꞈ ve chaw, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍsheˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 12 hk'aweh ceh teˇ shiˍ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ paˍ peuˬ. G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ te ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha kaꞈ yawˇ tuˉ tanˇ ve, Aˍshaˍtaˍrehˆ g'uiˬsha ma htaꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ te ve, meuꞈ keu shiˍ te ve G'uiˬsha meuꞈ keu shiˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw te keu leh yawˇ hui meuꞈ keu shiˍ htaꞈ tuˉ tanˇ ve kaꞈ te ve, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh Hiˉnoˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo k'ai leh tuˉ tanˇ ve htaꞈ kaꞈ te ve, mawˇ te puiˉ ve faˍ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ yaꞈ la ve chi awˬ hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ hpehꞈ ve ce teuˇ a ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaꞈ k'aw htaꞈ te toˇ ve teˇ yanˇ awˬ suhˍ yaꞈ la leh teuˇ ve hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ pa yehˇ leh k'oˆ a ve, k'oˆ gaˇ ve chaw suh maˇ jaˇ, awˬ suhˍ sheˆ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi Suˇriˆ mvuhˇmiˬ shu jawˇ shu hpeh k'ai ve htaꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ leh shu ceˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 maˬ ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve teˇ nyi nyi ma k'awꞈ nuˇ la leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Maˍnaˍseˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍnaˍseˍ lehˬ, G'uiˬsha chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ la ve yoˬ. Shu hpeh k'ai ve, shu sho kawˍ hpeh ve, shu ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, nyi ma nuˇ la leh G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ dawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ te ve Baˍlaˆ g'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, Aˍshaˍtaˍrehˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu meuꞈ keu shehˍ oˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ te luˬ leh, yawˇ suh htaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tiˉ k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ shuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ 21 hk'awꞈ ve hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, laꞈ sheh chiˇ a leh le, G'uiˬsha geh htawnˍ ma htawnˍ ma te tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ taˍ ve cawˬ kaꞈ, chi hkui awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ daꞈ daꞈ te shuˉ chehˇ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha hk'aw leuˉ leh ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyi htaˇ, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi teˇ mehˆ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi yanˇ, shawˉ pawˍ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi te k'o peu-eˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ te daꞈ aˉ k'o, awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ tuˬ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh k'awꞈ gu tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve daꞈ jaˇ leh chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ maˇ shiˉ daꞈ k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ ve shehˆ a hkawꞈ chi awˇ nyi ngaˬ hui g'a mi la peuˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ gu leh awˬ leh meuˇ shiˉ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'awꞈ suhˉ nyi, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ aˉ ve kaꞈ, chi hk'e nyi ma piˍ k'ai-oˬ laˇ. Haˉ gu loˬ. Awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, Maˍnaˍsheˍ hk'e le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ nyi ma uiˍ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ htawˇ, awˬ leh meuˇ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ leh daꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ daꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ leh daꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ ve shehˆ a hkawꞈ chi awˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˉ ve htawˇ, a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ taw awˬ hk'aw lo hkeuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve haˍ ve g'a hpuˇ leh, daꞈ ve htaꞈ maˇ te leh taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh pyawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ gaˬ taˉ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e hk'awꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a mi ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ te shuiˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo g'a ponˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma co ha awˬ pon lo awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shiˉ haˆ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh te laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ kuiˬ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ, kanˉ g'a te kuiˬ hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a dehꞈ shuiˉ hpehꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ co ha g'a ceh kuiˬ caˇ maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve yehˬ daꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a caˇ tuˬ le, nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ, po k'ai peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve co ha g'a ceh kuiˬ cawˬ, chi co k'o taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ teˇ co maˇ k'awꞈ g'a hpuˇ, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a hk'aw chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le kuˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htawˇ dawˇ nawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ.